Poja hilik kau engi de tong Imang nini kau cowui de tong Tawana dineng takiri dineng Engnai kubui imang salsa Engnai kubui imang nini Neng tong nai toling haike birui Kucu go Joto takuk buku rong no Tini ni o video Je imang Sung tui tong mani no Kau sobzak Hini wan sumarok Aba kubui ngai Hini ang nong no sana musungo Ang ti ani Menai Buya Nelson Kristohalog ni Sung Bisi kebangan sekang Tansakai resau layu Kapan ozorawo Botripura tongo Ang Shillongo tongo Haifano Sung was sep kamangka Sung wan suka Orusamung ni bising tikai Joto khnanai rok Khabasa thun Orusamung Suipru Jisaya Chapter 40 Verse 30-31 ni theme Ara abono saoje Bororok Siklarok Lengi thangnai himayang thangnai Phankering thangnai Haipano Je subrayung ni thani khatungui tongnai rokhai Toling haikai borok Phan sotonoi Kusu go birui tongnai hinei Borok Khaprumui tongnai Borok kalai glak borok Hiumui tongnai Borok batha glak Joto nono Kaitar hamari khlaitun Dei narok Paya sak o video no naidi Dei nongni hamjang mani Sung nobo yaphardi Dei Sung Orsam ni bising tei Mono sana musungo Kata thuidi Narongni imang tongke Ozrawa naro wana zak Baike engnai abo kubu inke Dawana di Kaito ni thadi khaberawoi Khalogoi tongdi Phan sotonoi Nung buskang himdi Toling haike birnai nung kusu Engnai kubui imang Zahili kawo ende tong Imang nini kawo chop de tong Po zahili kawo ende tong Imang nini kawo chop de tong Tawana dinang Takiri dinang Tawana dinang Takiri dinang Engnai kubui imang salsa Engnai kubui imang Toling hai kibirui Engnai kubui imang Neng tong nai Toling hai kibirui Kucuk neng kucuk Kucuk neng kucuk Jati enggai neng Jenggai tong di Menago neng pohon tubuh di Jati enggai neng Jenggai tong di Menago neng pohon
sẽ cha đi mưa nào cha đi nương sẽ bỏ mưa nào go bỏ chừng người tông đi Jesus đi bỏ vào NGNAI KUBUI EMANG nương tông nai tôi linh hai kia biết NGNAI KUBUI EMANG nương tông nai tôi linh hai kia biết